A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv mangc yiem naaiv buonv Bide Sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux siouc kouv mv baac gan longx Tin-Hungh. Siouc kouv mv baac gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou yiem 1 Bide 3 zaang 8 mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem 1 Bide 3 zaang 8 mingh taux 12 yiemc. Mbuo oix gorngv taux siouc kouv mv baac gan longx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc buangh. Lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv. Mv baac mbuo oix gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix mangc Ging-Sou ndaangc. Bun mbuo koi Ging-Sou, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi yiem 1 Bide 3 zaang 8 mingh taux 12 yiemc. Yie oix doqc Ging-Sou ndaangc liuz dangh mbuo manc-manc porv mengh naaiv douc Ging-Sou orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv deix setv mueiz waac. Meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Maiv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun meih mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh aqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc orqc. Mbuo tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv meih nyei ndoqc Dorn siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo zuiz-mienh. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh joux-joux waac dongh zunh cuotv daaih benx Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv gunv jienv yie nyei nzuih caux mbietc. Tov Ziouv nzaaux nzengc daaih weic longc benx Ziouv nyei jaa-sic zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv, zunh meih nyei kuv fienx, porv mengh meih nyei zien leiz, weic bun muangx nyei caux gorngv nyei lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh yaac haih zoux horpc Ziouv a'hneiv, ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv yie cingx daaih jouh meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Siouc kouv mv baac gan longx Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Bide fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei ziangh hoc, se dongh sienx Ziouv nyei Giduc Mienh zuqc ging-borqc faatv nzaanx camv norm dorngx. Weic naaiv ninh mbuo zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv. Mv baac Bide kuinx ninh mbuo gorngv, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo zuqc siouc kouv, faatv nzaanx Bon^tatv Saengv, Gaa^laa^tie Saengv, Kapv^baa^ndo^sie, Esie Saengv caux Mbitv^ti^nie Saengv nyei mienh, mingh ziex norm saengv faatv nzaanx nyei Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mingh taux haaix yaac oix zuqc zoux leiz-baaix. Maiv gunv mingh taux haaix yaac oix zuqc maiv guangc Tin-Hungh. Naaiv se dongh Bide kuinx sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv. Mbuo Iu-Mienh dongh sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, zuqc dauh baav zuqc muoz-doic mangc piex, dauh baav zuqc laangz zaangc laangz ziouv maiv a'hneiv zipv, zunc cuotv laangz fai ni. Naaiv deix yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Dongh mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, maaih camv norm deic-bung dongh buangh naaiv kang sic fai buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei cingx daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv nor, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, mv dungx namx hnyouv yaac maiv dungx guangc. Mienh muoz-doic aac, yiem 1 Bide 3 zaang 8 mingh taux 12 yiemc, weic haaix diuc mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh? Giduc Mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc maiv haaix nor zoux orqv winh orqv. Longc jienv haic bun taux mbuo. Yiem 8 yiemc mingh taux 9 yiemc gorngv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo siouc kouv mbuo maiv dungx zoux orqv winh orqv. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc haaix nor? Dongh diuc hnyouv. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc laanh korv-lienh laanh. Daaux nzuonx mbuo zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, yaac zoux longx, laanh zoux longx bun laanh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo maiv zeiz zoux orqv winh orqv. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc nor buang waac gorngv doqc mbuo nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh Ging-Sou njaaux mbuo nyei maengc, fai Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei siang-maengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx siang-ziangh maengc nyei mienh, maaih siang-ziangh maengc, maaih siang-hnyouv, siang-eix leiz, siang-fiem-fingx, siang-hnamv nyei jauv, maiv zeiz hnangv zoux orqv winh orqv nyei jauv. Se gorngv mbuo loz-hnoi gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, haaix dauh zoux orqv bun mbuo, fai haaix dauh zoux hoic mbuo, mbuo oix haaix nor? Oix zuqc hoic ninh mbuo. Haaix dauh pienx mbuo, mbuo oix pienx ninh mbuo. Haaix dauh hemx mbuo, mbuo yaac oix hemx ninh mbuo. Haaix dauh mangc mbuo mv faaux mueic, zuox mbuo, mbuo yaac oix zuox ninh mbuo nzuonx. Haaix dauh zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo oix zuqc jaauv siouc fai jaauv win. Zoux orqv daaih mbuo yaac zoux orqv nzuonx. Naaiv se dongh loz-hnoi mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ih zanc zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo buangh siouc kouv zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc haaix nor? Maiv dungx zoux orqv winh orqv. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei, buang waac gorngv doqc mbuo nyei mienh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv maiv zeiz mbuo ganh haih zoux duqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux se gorngv mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc nor, Singx Lingh oix goiv yienc tiuv liuz, mbuo ziouc haih zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Bide njaaux nyei naaiv buonv Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou, Bide se zorqv dongh yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 12 mingh taux 16 yiemc daaih zunh aengx njaaux nzunc. Se gorngv mbuo nzuonx mingh mangc yiem Singx Nzung Sou 34, 12 mingh taux 16 Ging-Sou hnangv haaix gorngv. Ninh gorngv, haaix dauh baamh mienh oix ziangh jienv, oix duqv siouc nyuonh ndaauv yaac duqv longx, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbietc gorngv orqv nyei waac. Nzuih mueiz yaac maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, orqv nyei oix zuqc simv nqoi, kungx zoux longx nyei jauv. Oix zuqc longc hnyouv zimh lorz baengh orn nyei jauv. Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Ziouv ngaengc jienv zoux orqv nyei mienh, bun yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Naaiv se Singx Nzung Sou duqv jaa-ndaangc gorngv ziangx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Bide aengx njaaux nzunc, aengx gorngv nzunc muonc nyei, mengh nyei bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maiv dungx zoux orqv winh orqv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh liuz aqv. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo buangh zuqc hoic, zuqc siouc kouv, buangh mienh mangc maiv faaux mueic fai buangh mienh hoic mbuo nyei sienx fim, mbuo cingx daaih zuqc siouc kouv weic mbuo sienx Tin-Hungh nor. Maiv dungx namx hnyouv oc, mienh muoz-doic. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh korv-lienh laanh, lengc jeiv sienx Yesu nyei gorx-youz. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Naaiv se aqc nyei mv baac se gorngv mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac, oix bun Singx Lingh dorh nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Nyiemc ganh zoux faix, buang waac, dongh gorngv waac, gorngv doqc hoic mbuo nyei mienh. Naaiv se buatc taux Yesu nyei fangx zeiv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Yesu yiem naaiv baamh gen, naaiv se Yesu zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei mbaeqc, fai zoux mbuo zuotc nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, za'gengh buang waac dongh zoux hoic ninh nyei mienh, guangc zuiz bun hoic ninh, daix ninh nyei mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Naaiv se siouc kouv weic kuv fienx, mbuo yaac zuqc gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic norm dorngx, dongh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbienc. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, mienh muoz-doic. Ging-Sou gorngv yiem da'10 yiemc, Da'yietv Bide da'3 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo oix duqv orn-lorqc maiv zeiz? Mbuo oix duqv longx maiv zeiz? Hnangv naaic, mienh lungh ndiev mienh haaix dauh yaac oix maaih orn-lorqc, haaix dauh yaac oix duqv longx. Mv baac mbuo mienh lorz za'eix oix duqv longx, lorz orn-lorqc nyei jauv se maiv hnangv Ging-Sou njaaux nyei. Maaih mienh bieqc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo maaih nyaanh, mbuo ziouc duqv orn-lorqc aqv. Oix longc haaix nyungc zuqc longc nyaanh maaiz. Fai se gorngv mbuo maaih wuov maaih naaiv, ziouc duqv orn-lorqc duqv longx aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic se ei baamh mienh buatc, ei baamh mienh funx, gorngv maaih zinh nyaanh, maaih mengh dauh, maaih cong-mengh nor mbuo maaih orn-lorqc. Mv baac mbuo buatc gorngv mbuo mienh butv zoih mienh dungx nzauh, bueix maiv njormh yaac maaih. Hnangv naaic bun cing gorngv nyaanh maiv zeiz bun mbuo haih maaih orn-lorqc. Hnangv naaic maaih orn-lorqc nyei mienh se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv, oix duqv orn-lorqc nyei mienh hnangv haaix? Wuov dauh oix zuqc gunv jienv haaix nor? Mbietc, maiv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv nyungc mienh aqv se dongh Ging-Sou gorngv oix duqv longx, oix duqv orn-lorqc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih caux yie gunv jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nyei mbietc duqv nor, mbuo oix duqv longx, mbuo oix duqv orn-lorqc. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh weic mbuo ganh nyei nzuih, weic mbuo nyei mbietc hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo gorngv joux baav waac daaih maiv horpc zuqc gorngv, fai mbuo gorngv cuotv liuz mbuo zuqc hnamv nzuonx mv baac ninh gorngv mi'aqv, ninh dorqv maiv nzuonx aqv. Naaic deix waac ziouc hoic zuqc mbuo ganh mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei mbietc hoic bun mbuo kouv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv maiv daan Bide ganh gorngv hnangv, Yaagorpc yietc duqv gorngv taux mbuo naaiv deix jauv oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc. Yaagorpc Sou yaac fih hnangv duqv gorngv. Yaagorpc da'3 zaang da'5 mingh taux da'10 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbietc yaac fih hnangv nyei maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei mv baac maiv dungx haih bungx duqv domh waac, yaac hnamv mangc gaax diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz, yietc se maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Mienh muoz-doic, Mbietc se hnangv deic nyuoqc nyei douz, deic nyuoqc nyei douz naaic yietc liuz maiv haih daic oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo nyei mbietc yietc liuz se gorngv mbuo maiv gunv jienv, maiv bun Tin-Hungh dorh nor, mbuo nyei mbietc yietc liuz hoic jienv mbuo, zieqc jienv mbuo yiem. Nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih norqc naang mbiauz baamh mienh haih gunv duqv hingh, zungv gunv duqv mbuoqc mi'aqv. Mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Nyungc-nyungc saeng-kuv haih gunv duqv jienv, mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv maiv jienv. Maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou gorngv taux, Yaakopv duqv gorngv taux, nuqv jienv gorngv taux mbietc se waaic haic. Se gorngv mbuo gunv maiv jienv, se gorngv maiv bun Tin-Hungh gunv nor, haih hoic zuqc mbuo nyei ziangh maengc. Bide yaac fih hnangv nyei mbuox mbuo gorngv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc. Yaakopv aengx borqv jienv gorngv, mbuo longc mbietc ceng Ziouv Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic, za'gengh maiv horpc yietc deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yaakopv gorngv, yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Mbuo longc mbuo nyei mbietc ceng Ziouv Zaangc Diex, yaac longc mbuo nyei mbietc zioux mienh. Se gorngv hnangv naaic yaac maiv horpc aqv. Mienh muoz-doic aac, meih longc meih nyei mbietc hnangv haaix? Meih nyei mbietc, meih nyei nzuih, meih hnangv haaix nor longc? Meih a'hneiv bun Ziouv gunv, bun Ziouv dorh. Meih gorngv nyei waac haih yungz mienh, haih tengx mienh, haih njoux mienh, fai mbuo gorngv nyei waac kungx zioux mienh hnangv? Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem Bide njaaux mbuo, oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc, maiv gorngv waac-doqc, maiv gorngv baeqc nduov mienh. Naaiv longc jienv haic bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv, mbuo zuqc gorngv zien. Ging-Sou cingx daaih gorngv hnangv Yesu gorngv zien ziouc gorngv zien. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih mienh gorngv ziex nyungc maiv zien weic haaix diuc? Weic oix duqv ganh duqv longx ziouc bingx jienv gorngv jaav gorngv baeqc nduov mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo oix zuqc tiuv naaiv nyungc eix leiz caux fiem-fingx, weic zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyungc-nyungc biux mengh cuotv nzengc. Zien ziouc gorngv zien, zeiz ziouc gorngv zeiz, maiv zeiz ziouc maiv zeiz. Naaiv se dongh Ging-Sou njaaux mbuo. Weic naaiv Bide cingx daaih kuinx sienx Ziouv nyei mienh, zeiz nyei nzunc baav mbuo gorngv zien nyei waac bun mbuo zuqc siouc kouv, mv baac maiv benx haaix nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv. Maiv gunv mbuo gorngv zien nyei waac, gorngv zien nyei hnamv, liuz zuqc siouc kouv nor, gunv longx hnyouv aqv, weic zuqc mbuo duqv ziepc zuoqv nyei muangx yaac ei Ging-Sou njaaux. Daaih se gorngv mbuo ngongh-baeqc weic bun mbuo maiv zuqc siouc kouv kuh yiem kuh nyanc, mv baac ngongh-baeqc nor, mbuo maiv duqv yiem yietc liuz. Maaih hnoi zien nyei jauv oix cuotv daaih. Hnangv naaic, hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc mienh siouc kouv weic zuqc mbuo gunv jienv mbuo nyei mbietc gorngv zien waac nor, gunv longx hnyouv. Naaiv se benx da'nyeic norm hoc-dauh, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh zuqc siouc kouv mv baac zuqc gan longx Tin-Hungh, maiv dungx zoux orqv winh orqv, oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbietc. Da'faam, oix zuqc lorz baengh orn. Mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh yaac oix maaih baengh orn maiv zeiz? Ih jaax hnoi lengc jeiv maaih mborqv jaax buangv lungh ndiev. Maiv gunv Ukraine caux Russia mborqv jaax yietc i buo hnyangx maiv ziangx, maiv maaih baengh orn, mienh daic camv. I^saa^laa^en caux Palestine, Hamas caux Iran mbuo mborqv jaax, caux I^saa^laam mbuo mv deix dongh mborqv jaax, maiv maaih baengh orn. Aengx maaih ziex norm guoqv, Africa, mborqv jaax. Aengx ndau yiem Janx-Paa^maa, nitv Janx-Taiv nyei deic-bung, Burma nor wuov, yietc fingx caux yietc fingx mborqv, aengx ngaengc hungh jaa, maiv maaih taaih-baengh. Baeqc fingx kouv, siouc kouv, oix zuqc guangc maengc camv. Weic naaiv, mouz laanh mienh oix maaih taaih-baengh, oix maaih baengh orn. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou yaac njaaux, lengc jeiv Bide yaac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc lorz baengh orn. Ging-Sou yiem 12, 11 yiemc mingh taux 12 yiemc, Da'yietv Bide da'3 zaang 11 mingh taux 12, Ging-Sou gorngv, Oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei jauv se yiem haaix daaih? Baengh orn nyei jauv maiv zeiz yiem baamh gen daaih, maiv zeiz yiem baamh mienh daaih. Baengh orn nyei jauv se yiem tin-dorngh njiec daaih. Baengh orn nyei jauv, baengh orn nyei jauv se yiem Ziouv Yesu Giduc. Yesu se dongh tengx lungh ndiev mienh maaih baengh orn nyei Ziouv. Yesu se dongh tengx mbuo zuiz-mienh, maiv maaih baengh orn nyei mienh, leih go Tin-Hungh zuqc dingc zuiz nzauh kouv ndortv deic nyuoqc nyei mienh, duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv sienx kaux Ziouv Yesu, duqv zipv baengh orn. Yesu gorngv, Yie bun nyei zien baengh orn maiv hnangv lungh ndiev bun nyei. Yie nyei zien baengh orn se bun mienh duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc baengh orn se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, hnangv mbuo lorz zinh lorz nyaanh, longc nzengc ziangh hoc, longc nzengc mbuo maaih nyei weic duqv zinh duqv nyaanh. Maiv zeiz mbuo lungh ndiev mienh yietc ndorm hnoi-hnoi zuqc zoux gong weic bietv zinh nyaanh, weic longc maaih nyaanh maaiz nyanc hopv nyei jauv. Mv baac weic haaix diuc mbuo maiv longc ziangh hoc, maiv longc mbuo nyei qaqv lorz baengh orn nyei jauv? Hnangv Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh, hungx jienv Ziouv Yesu naaiv diuh jauv mingh, hungx jienv Ziouv Yesu dongh tengx mbuo maaih baengh orn, tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh naaiv diuh jauv mingh. Naaiv se mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz. Naaiv se dongh mbuo siouc kouv mv baac oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Maiv gunv meih siouc kouv weic meih sienx Tin-Hungh nyei jauv, fai meih zuqc ging-borqc mv baac meih oix zuqc lorz baengh orn. Oix zuqc lorz kaux Ziouv Yesu. Oix zuqc lorz Yesu dongh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh wuov dauh Ziouv, hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv lorz, lorz baengh orn nyei jauv nyei mienh, Ziouv nyei m'zing mangc, m'normh yaac haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv nyei m'zing mangc jienv ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih lorz Ziouv Yesu Giduc, meih lorz baengh orn nyei jauv, Ziouv oix muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz gorngv Ziouv oix ziux goux jienv dongh sienx ninh nyei mienh, dongh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh, dongh maaih hnyouv oix yangh Tin-Hungh nyei jauv, dongh maaih hnyouv sienx Yesu nyei mienh, dongh maaih hnyouv hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh, hungx jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh. Ziouv nyei m'normh, Ziouv nyei m'zing mangc yaac goux longx. Mv baac orqv mienh haaix nor, Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix. Bun cing gorngv, se gorngv mbuo zoux orqv sic, se gorngv mbuo m'normh hoz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Ziouv nyei Ging-Sou fai ngaengc Ziouv nyei zien leiz nyei mienh nor, maiv duqv Ziouv korv-lienh. Ziouv nyei m'normh, Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix Ziouv nyei hmien huin mangc meih nyei fai? Hnangv Singx Nzung Sou 34 zaang, Ging-Sou hnangv gorngv, 14 mingh taux 16 yiemc gorngv, orqv nyei oix zuqc simv nqoi, kungx zoux longx nyei jauv. Oix zuqc longc hnyouv zimh lorz baengh orn nyei jauv. Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh, ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Ziouv ngaengc jienv zoux orqv nyei mienh, bun yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Ziouv ngaengc jienv zoux orqv nyei mienh, naaiv lungh ndiev zungv jangx maiv duqv ninh mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi nyei kuv fienx, ih hnoi nyei zien leiz, bun mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, zuqc siouc kouv mv baac zuqc gan longx Tin-Hungh. Maiv dungx tuix bouc, maiv dungx sueih. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv dungx zoux orqv winh orqv. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh nyei mbienc. Da'faam daaih, sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Oix zuqc lorz kaux Ziouv Yesu, yaac hungx jienv Ziouv Yesu naaiv diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv nyei kuv fienx, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih muangx. Ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc caux mbuo mienh muoz-doic daux gaux. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih muangx haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, meih ni benx yietc dauh dongh siouc kouv weic kuv fienx nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih siouc kouv zuqc ging-borqc weic meih sienx Tin-Hungh nor, maiv dungx namx hnyouv, gunv gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, maiv dungx zoux orqv winh orqv, yaac gunv jienv ganh nyei mbienc, lorz baengh orn nyei jauv hungx jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh. Ziouv nyei m'zing oix ziux goux yaac mangc jienv mbuo. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei hnyouv. Tin-Hungh hiuv duqv gan longx ninh nyei mienh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, zorqv mbuo siouc kouv, kuonx hnyouv, nzauh kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv fungx bun Ziouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv muangx haiz ninh mbuo jouh daux gaux tov nyei waac. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux, Ziouv oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Bun mbuo yietc zungv nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux jouh Tin-Hungh. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv nyei zien leiz yietc liuz yiem. Ziouv nyei zien leiz maaih qaqv maaih hatc maaz, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih tengx zuiz-mienh duqv nzaaux nzengc, cing-nzengc daaih, benx meih nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv orn hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac fai muangx dienx taaih nyei mienh muoz yiem ih zanc naaiv. Se gorngv haaix dauh buangh zuqc siouc kouv, zuqc hoic weic sienx Yesu nor, Ziouv aac, tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, maiv dungx bun ninh mbuo zoux orqv winh orqv, daaux nzuonx bun ninh mbuo buang waac, yaac bun Ziouv nyei baeqc fingx, lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh, oix zuqc mbungh yaac gunv jienv ganh nyei mbienc, weic longc ceng Ziouv taaih meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo lorz baengh orn nyei jauv. Zien baengh orn yiem Ziouv Yesu Giduc daaih, maiv zeiz yiem zinh yiem nyaanh, maiv zeiz yiem cong-mengh fai maiv zeiz yiem baamh gen daaih. Baamh gen nyei baengh orn yiem maiv lauh, mv baac Ziouv nyei baengh orn yietc liuz yiem. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh, hungx jienv Ziouv Yesu naaiv diuh jauv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv muangx haiz dauh dauh jouh meih nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh nqaeqv jienv yie mbuo nyei mbienc, bun yie mbuo haih zoux horpc, haih gorngv horpc, ceng Ziouv, taaih Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, siouc kouv mv baac gan longx Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.